Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadinil fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila syiratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mari kita teruskan untuk kajian Fathul Qarib. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanul haji utawi bira-bira rukun haji, adapun rukun haji ku arba'atun ada 4. Ahaduha utawi salah sijine 4 dikal ihramu ihram. Yang pertama dari rukun haji itu ihram ma'an niyati sartane niat. Ihram disertai dengan niat. Niatid tuhuli itu kasih niat manjing, niat masuk fil haji dalam ibadah haji. Jadi ihram itu niat masuk ke dalam haji seperti kita takbiratul ihram, takbir yang menjadikan kita masuk ke dalam sholat. Ihram juga menggunakan pakaian ihram, niat untuk masuk pada rangkaian manasik haji. Wasani utai kang kaping pindho kal wuquf. Adapun yang kedua yaitu wuquf bi Arafah dalam tanah Arafah. Wuquf di tanah Arafah ini yang kedua. Wal muradu utai kang den karepake ku hudurul muhrimi hadire wong kang ihram. Jadi yang dikehendaki di sini wuquf di tanah Arafah ini yaitu orang yang ihram itu hadir di Arafah. Wal murad dengan karepake hudurul muhrimi hadir wong kang ihram bil haji kelawan haji lahdatan ing dalam waktu sedelo. Pada zawali syamsi ing dalam sawise ling cire srengenge yaum Arafah ing dalam dina Arafah. Jadi walaupun sebentar pada hari tanggal 9 Dzulhijjah atau hari Arafah dia hadir di Arafah. Bahwa tu ya utawi yaum Arafah adapun hari Arafah iku al yaumu tasi'u hari yang ke-9 min Dzulhijjah dari bulan Dzulhijjah. Bisyarti kaunil waqifi kelawan syarat anane wong kang wukuf iku ahlan ahli lil ibadati maring ibadah. Memang dia itu orang yang ahli pada ibadah, maksudnya balik berakal. La muhma alaih, orang wong kang muhma alaih bukan orang yang ayanan. Wa yastamiru lan tetep apa waktul wukufi, waktunya wukuf ila fajri yaumin nahri maring fajari dina nahar. Dan waktu wukuf itu terus sampai fajarnya hari nahar. Itu maksudnya masih waktu wukuf. Umumnya itu ba'da maghrib sudah pada keluar. Wa huwa utawi an yaumun nahri hari nahar iku al-ashir tanggal 10 min Dzulhijjah saking bulan Dzulhijjah. Wa tsalitsu dai kang kaping 3 iku thawafu thawaf bil baiti kelawan bait ay baitullah. Yang kedua yaitu thawaf di bait al-baitul atiq Ka'bah. Sab'a tawafatin kelawan pitu biro-biro tawafan, pitu ubengan dengan 7 kali putaran. Jailan halen dadekake fi tawafi dalam tawafe syakhs tawafnya seseorang al baita ing bait pada Ka'bah an yasarihi saking arah kirinya syakhs. Jadi Ka'bah itu di arah sebelah kiri. Mubtadi'an hale wong kang dadekake bil hajaril aswad kelawan hajar aswad muhadian hale kang nganceri lahu maring syakhs fi mururihi dalam liwate syakhs bijami ibadanihi kelawan sekabehane badane syakhs. Kalau bada'ala mengkalamun ngawiti sapa wong sapa sairil hajar kelawan liyane hajar aswad lam yukhsab mengkoraden hitung apa ubengan lahu kata syakhs. Jadi orang tawaf itu Ka'bah dijadikan di sebelah kirinya. Dia memulainya itu harus dari Hajar Aswad. Jadi Hajar Aswad itu
lurus pada saat dia melewati Hajar Aswad, inilah mulai untuk tawaf. Kalau kemudian dia muter tidak dimulai dari Hajar Aswad, maka putaran itu tidak dihitung sebagai tawaf. Jadi harus dimulai dari Hajar Aswad. Ada 4 pojok di Ka'bah, rukun rukun Hajar Aswad, rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani. 4 pojok ini nanti yang untuk memulai adalah rukun Hajar Aswad yang ada di dekat pintu Ka'bah. Wa rabi'u utai kang kaping 4 iku as-sa'yu sa'i. Adapun yang keempat yaitu sa'i bainas Shafa wal Marwah, bainas Shafa ing dalam antarané Shafa wal Marwati lan Marwah. Sa'i antara Shafa dan Marwah sab'a marratin lawan 7 pira-pira ambalan. Itu sama, Shafa Marwah juga dilaksanakan 7 kali. Wa syartuhu ta syaratnya sa'i, adapun syaratnya iku ayya bada'a yen ngawiti sapa syakhs sapa wong. Adapun syaratnya sa'i itu seorang itu memulainya fi awwali marratin ing dalam kawitane ambalan permulaan pelaksanaan sa'i ini dimulai bis Shafa ing dalam tanah Shafa di gunung atau bukit Shafa. Jadi memulainya itu dimulai dari bukit Shafa. Wa yakhtimulan ngawiti sapa wong wayahtimalan mungkasi ya Allah. Wayahtimalan mungkasi sapa wong sapa syakhs mengakhirinya bil marwati kelawan marwah. Jadi Shafa Marwah 7 kali itu nanti berakhir di marwah. Wa yusabulan den hitung apa dhahabuhu budalane syakhs minas Shafa saking Shafa ilal marwati maring marwah marrotan kelawan ambalan pisan. Dihitung berangkatnya seseorang dari Shafa ke Marwah itu dihitung sekali. Wa'uduhu lan baline syakhs minha saking Marwah ilaihi maring Shafa marwatan kelawan ambalan ukhra kang weneh. Dan pulangnya syakhs dari Marwah ke Shafa lagi itu hitung yang kedua. Jadi Shafa Marwah 1, Marwah ke Shafa 2, Shafa Marwah 3, Marwah Shafa 4. Terus berarti berakhir ke Marwah, itu yang ketujuh. Wassofa utai sofa bila kosri kelawan diwaca koser iku torfu jabali Abi Qubaisin, pucuke gunung Abi Qubais. Sofa itu pucuk atau ya puncak atau ujung dari gunung Abi Qubais. Ya bukan gunung yang tinggi, bukan seperti dipahami gunung di sini, yaitu naik sedikit lah, bukit kecil. Wal marwatu tai marwah bi fathil mim kelan fathil mim iku alamun tenger alal maudhi'i ngatasé panggonan al ma'ruf kang den weruhi bi Makkah ing dalam tanah Makkah. Adapun marwah itu tempat yang sudah kondang, sudah terkenal, ya satu tempat yang memang terkenal di Mekah dengan nama marwah. Wa Iyalana sikari min arkanil haji saking rukunnya haji, masih ada tersisa dari rukunnya haji. Awal halku nyukur atau gunting, awit taksiru atau nyukur rambut. In ja'alana lamun ton dadekake sapa kita ulaning saben-saben suci min huma saking halqulan taksir nusukan ing dadi ibadah. Bahwa tawi ja'lu kulan min humanusukan ikal masyhur kang masyhur. Jadi yang masyhur itu memang tahalul itu bagian daripada ibadah. Yang qulna lamun tau ngucap sapa kita. Ngucap annakulan sak temene saben-saben suwiji min huma saking halqulan awi taksir. Iku istibahata mahlurin amrih wenange barang kang den larang. Falaisa mengkora ono pokarone, maka tidak ada ya dari hal awit taksir itu iku minal arkani saking rukun. Kalau kita mengatakan bahwa halku atau taksir itu adalah hanya media untuk supaya boleh melakukan sesuatu yang tadinya dilarang, maka keduanya bukan rukun. Gitu.
Kalau yang pendapat yang pertama bahwa kalau itu memang bagian dari, kalau itu adalah bagian daripada masuk rangkaian nusuk, maka itu adalah bagian daripada rukun haji. Tapi kalau itu adalah eh, apa, halku atau taksir, itu hanya supaya boleh melakukan sesuatu yang tadinya dilarang, maka itu bukan bagian daripada rukun. Ada dua pendapat. Wajibulan wajib apa taqdimul ihrami, dinginake ihram, wajib untuk mendapatkan ihram ala kulil arkani atas sakabehane pira rukun as-sabiqati kang dingin. Jadi harus mendahulukan ihram. Pertama harus dimulai dari ihram karena memang harus tertib. Jadi ihram, wukuf, tawaf, sa'i. Tapi biasanya sa'i di sini kalau orang Indonesia kan hajinya haji apa namanya? Tamattu. Maka setelah tawaf ifadah enggak, biasanya setelah tawaf qudum dia sudah melakukan sa'i langsung. Maka setelah tawaf ifadah tidak sa'i lagi. Wa arkanul umrati utawi pira-pira rukun umrah iku salah satu nono telu. Kama kaya tanah fi ba'di nusakhin dalam sebagian nusakh. Wa fi ba'di halan iku dalam sebagian nusakh arba'atu asya utawi papat pira-pira suci-suci. Rukunnya umrah itu ada 3 seperti di sebagian nusakh. Di sebagian yang lain mengatakan 4. Al ihramu sinyatan ihram. Wa tawafu lan tawaf wa sa'yu lan sa'i. Wal halqu lan cukur awit taksiru atau nyendek. Kalau halku itu berarti gundul, kalau taksir itu hanya mencukurnya. Fi ahadil qaulin dalam salah sijinya qaul loro. Ya seperti tadi yang kalau dijadikan itu adalah istibahatu mahdzur, maka bukan bagian daripada rukun. Kalau itu adalah bagian daripada nusuk, maka itu adalah rukun. Wa huwa tawi ahadur rajih, wa huwa utawi ahad iku rajihu kang rajih kama katakan sabaqo kang wis dingin apa mak qoriban hale parek. Ba illa lan lamun ta ora lumaku ing atase kaul kang rajih fala yakunu mongko ora ono apa halku iku min arkanil umrah setengah saking rukune umroh. Kalau kita mengikuti pendapat kalau bahwa itu adalah bukan daripada nusuk, ya berarti itu bukan bagian dari rukun umroh. Ya seperti haji lah seperti tadi. Dah. Wa wajibatul haji utawi pira-pira wajib haji ghairul arkani kang dudu pira-pira rukun wajibnya haji ya. Iku salah satu asya telu pira-pira suci. Jadi wajib iku salah satu asya telu pira-pira suci. Ada 3. Ahadu hautai salah sijine salah iku ihram. Minal miqati sang miqat. Yang pertama yaitu ihram dari miqat. Ini bagian daripada wajibnya haji. As-sadiqi kang beneri bizamani kelawan miqat zamani wal makani lan miqat makani. Jadi ihram dari miqat ini bagian daripada rukun wajib haji. Baik itu miqat zamani maupun miqat makani. Faz zamani mangko tawi miqat zamani binisbati kelawan dinisbatake haji maring bulan haji. Maring ibadah haji mikot zaman itu Syawalun bulan Syawal. Wa Dzulqa'dah lan Dzulqa'dah wa asyru layalin lan 10 malam min Dzulhijjah sing bulan Dzulhijjah. Jadi kalau itu mikot zamaninya. Wa amma bin nisbati anapun utawi mikot zamani kelawan jenis batakil umrah maring umrah, adapun mikot zamani bagi umrah iku fajami usanati mangko utawi sekabehane taun iku waqtun waktu li ikhramiha kadua ikhrame umroh. Adapun bagi wajib umroh maka seluruh tahun, seluruh waktu itu ya seluruh sepanjang tahun waktu untuk bisa memulai ihram untuk umroh. Wal miqatul makani utawi miqat makani lil haji kadua haji fi haqqil muqimin dalam hak wong kang mukim di Makkah dalam tanah Mekah.
mikotnya haji bagi orang yang memang bertempat tinggal di Mekah, iku nafsu Makkah, kahanane kota Mekah, ya di rumahnya sendiri. Makian iku bangsa Mekah kana ana sapa mukim au fakir atau bangsa monco atau orang lain, orang-orang yang baru datang. Seperti kalau kita haji dengan cara tamattu itu, kita kemudian berada di kota Mekah, maka mikotnya dimulai dari dari hotelnya menggunakan pakaian ihramnya. Karena ini bagian daripada fakian. Kalau makian itu memang benar-benar orang Mekah, maka dari rumahnya masing-masing. Wa amma ghairul muqim, anapun tailiane wong kang mukim, adapun selain orang yang mukim di Mekah, amma ghairul muqim, anapun liyane wong kang mukim di Makkah ing kota Mekah, fa miqatul mutawajjihi, mongko tai miqate wong kang madhep, wong dalan minal Madinah saking Madinah asyarifati kang mulya, maka mikotnya orang yang datangnya itu dari arah Madinah iku Dzul Hulaifah, tanah Dzul Hulaifah yang disebut dengan Bir Ali. Wal mutawajjih utai wong kang madhep atau wong kang datang, orang kang budalan minasyami saking Syam, wa rolan Mesir, wal maghribi lan maghrib iku al Juhfatu Juhfah. Juhfah itu tanah disebut dengan Juhfah. Wal mutawajjih lan wong kang madhep atau al mutawajjahi ya boleh. Ulalan wong kang madhep minti hamah saking tanah minti hamatil Yaman saking tanah ledoke tanah Yaman dan termasuk Indonesia, India, iku yalam lam. Wal mutawajjahi lan utawi wong kang madhep min najdil Hijaz saking tanah genenge Hijaz, najdil Hijaz, najdil Yaman lan tanah genenge dataran tinggi Yaman, iku kornul manazil, iku kornun tanah kornun manazil. Wal mutawajjahi utawi wong kang madhep minas masyriqi saking masyriq, saking arah wetan, iku Dzatu Irqin, tanah Dzatu Irqin. Itu ada lima tempat yang sudah ditunjuk langsung oleh Nabi yang masuk bagian daripada mikot, yaitu Dzul Hulaifah atau Bir Ali yang dari Madinah, kemudian Yalamlam itu yang dari Najdil Yaman, tanah termasuk India dan sebagainya, Tihamatil Yaman. Kemudian ada Kornul Manazil kalau dari Najd ini. Kemudian ada Dzatu Irqin itu kalau dari Irak. Kemudian ada Juhfah yang itu dari Mesir, Sam, Maroko dan sebagainya. Wasani itu yang kami pindo dari wajib haji ini. Min wajibatil haji saking biro-biro wajib haji kuram yul jimari balang biro-biro jumroh. Atalah tikang telu. Membalang 3 jumroh. Ya bda'u kang ngawiti sapa sakas bil kubro kelawan jumroh kubro, sumal wusta mongko kang tengah, sumal jumratul aqabah mongko jumroh aqabah. Dimulai dari jumrah ula atau kubro, wusta aqabah. Ini bagian daripada wajib haji. Wayar milan balang sapa sakas kula jamratin ing saben-saben jumroh setiap tuku bisab'i hasyatin kelawan 7 pira-pira kerikil. Wahidat tan kelawan siji ba'da wahidatin ing dalam siji kang weneh. Berarti satu-satu, tidak 7 itu jangan sekali lempar, tapi 7 ya satu-satu. Paloroma mongko lamun to jika seorang itu melempar khasota ini ing 2 kerikil dan kafa mongko nyukup ya para mju. Kalau ada 1 kerikil dilempar, ambil lagi, lempar lagi, ambil lagi umpamanya. Jadi kerikil itu saja, tapi dilempar 7 kali, ya cukup nggak apa-apa. Karena intinya adalah 7 kali lemparannya itu. Kalau media yang dilempar itu tidak harus 7, pokoknya 1 saja. Kalau memang bisa, kalau kita mungkin ya bisa mencukupi. Intinya 7 kalinya itu yang dihitung. Kalau ada 7 tapi baru dilempar sekali ya berarti itu
sekalian 7 kerikil sekali lempar. Bismillahirrahmanirrahim 7-7-nya. Ya baru hitung 1 berarti. Wa yustaratu lan den syaratake apa kaunul marma. Anane barang kang den balang apa bihi al. Anane barang kang den balangake apa bihi al. Iku hajaron watu. Jadi memang disyaratkan adanya yang dilempar itu adalah batu, nggak boleh sandal artinya. Faliyakfi mengkora cukup apa ghairuhu liyane hajar kalau lu'in kaya lu wajah silan kambing seperti lu atau intan berlian ataupun batu kapur, enggak. Memang harus batu, benar-benar batu yang keras. Dan tidak boleh juga berupa apa sandal jepit dan sebagainya. Wa tali itu dari kami dari kalau halku cukur awit taksiru atau taksir nyindak memendekkan rambut. Kalau halku itu berarti gundul. Wal afdalu dari kang afdal yang utama halir rajuli kadue wong lanang, adapun yang utama bagi laki-laki iku al halku cukur gundul. Wal mar'atilan utawi kang afdal bagi perempuan iku ataksiru memendekkan rambut. Wa qalul halqi utawi luwih sedikit halku iku izalatu salati sya'ratin ngilangi telu pira-pira rambut minar rasi sang sirah. Halqan kelawan nyukur au taksiran tawa nyindak. Au natfan atawa kelawan nyabut. Au ikhraqan atawa ngebong. Au qassaran atawa ngetok. Pokoknya au qasan atau ngetok. Pokoknya dengan cara apapun. Intinya rambut itu terlepas dari kepala. Wa man utai sapane wong iku la sya'rarana rambut iku mujud birosihin dalam siraiman, barang siapa yang tidak memiliki rambut iku yusanu dan sunahake lahu keteman apa imrul musa apa ngelakokake lading cukur atau ngelakokake pisau alaihi ngatas roksu. Orang yang tidak dari sananya tidak memiliki rambut, maka sunnah untuk kemudian menjalankan guntingnya atau apa sekarang itu namanya pisau cukurnya di atas kepalanya. Wala yakumulan orang nggon-goni ing sya'ru roksi sya'ra ghairi roksi wala yakumulan orang nggon-goni ing sya'ru roksi apa sya'ru ghairi roksi liyane rambut liyane sirah. Rambut selain rambut kepala itu tidak bisa menggantikan posisi rambut kepala. Minal lihyati baina saking jenggot wa ghairil liyane jenggot. Maka masya'ri roksi dalam panggonane rambut sirah. Wala yakumulan orang nggon-goni apa sya'ru ghairi roksi rambut liyane sirah minal lihyati saking jenggot wa ghairi halan liyane jenggot. Maka masya'ri roksi ing dalam panggonane rambut sirah. Jadi tidak bisa rambut selainnya rambut kepala itu kemudian menggantikan posisi rambut kepala. Bagi orang yang tidak memiliki rambut di kepalanya kemudian menjambut jenggot katakan itu nggak bisa, nggak seperti itu. Wa sunanul haji utawi biro sunah haji ku sabun ono pitu. Ahadu hau utawi salah siji sabun iku ifradu haji dengan cara ifrad. Yang pertama hajinya dengan cara ifrad. Bahwa ifrad itu taqdimul haji dinginake haji. Yang dimaksud ifrad itu haji dulu baru umrah. Al umrah tinggal ing mengatasi umrah. Bi ayyuhrima agama kan cinta ihram sapa sakhas awalan dalam kawitane bil haji kelawan haji. Pertama dia ihram haji mimiqatihi saking miqate haji. Wa yafraghalan rampung sapa sakhas minhu saking haji sumaya ngalim itu sapa sakhas maka saking Mekah ila adnal hili maring fayukhrima mengkonili ikhram. Jadi gambarannya haji dengan ifrad itu orang ikhram pertama dengan menggunakan ikhram haji dari mikot haji, selesaikan rangkaian ibadah haji, kemudian setelah itu selesai dia keluar dari Mekah ke tanah halal, tanah mikot yang paling dekat katakan di Tanaim, pakai pakaian ikhram lagi untuk umroh. Kemudian dia melaksanakan
nusuknya umroh. Nah, itu selesai. Itu disebut ifrad. Kalau akasalah mentom balik sapa sakas dibalik lam yakun mongko ora ono sapa sakas iku ridan wong kang haji ifrad. Kalau kemudian dibalik ya bukan laksana haji ifrad namanya. Umroh dulu baru haji, namanya beda. Nanti tamattu. Watani utai kang ambing pindah iku talbiyah tu talbiyah. Sunah yang kedua yaitu talbiyah. Wa yusallu lan den sunah ka balik tarung akeh hakimin hasing talbiyah. Sunnah di memperbanyak bacaan talbiyah fi dawamil ikhramin dalam lawasa ikhram. Ketika sudah mengenampakkan ikhram, perbanyaklah bacaan talbiyah. Wa yarfa'u lan nyeruake banterake sapa rajul wong lanang sautahu ing suarane rajul pihak lawan talbiyah. Seorang laki-laki itu maka dikeraskan bacaan talbiyahnya. Walau tuhati lafaz talbiyah iku labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Wa idza faragha lan nalikane rampung sapa sakas minat talbiyati saking talbiyah shalla mongko maca sholawat sapa sakas ala nabi sallallahu alaihi wasallam ingat sekali Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sa'ala lan jaluk sapa sakas Allah taala ing Allah taala al jannata ing swarga wa ridwanahu lan keridone Allah wasta'adza lan jaluk sapa sakas bihilan Allah minan nari lan jaluk pengreksa sapa sakas bihilan Allah annara ing neraka. Annara ing neraka. Jadi setelah membaca talbiyah, seseorang itu kemudian baca sholawat, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Biasanya seperti itu. Watali itu kami teliko tawaful qudumi tawaf qudum. Sunnah yang ketiga itu tawaf qudum. Tawaf ketika baru pertama kali datang ke kota Mekah. Wa yahtasulan tertentu apa tawaf qudum bi hajin kelawan wong kang haji. Dakhala kang manjing sapa hajin Makkah ing dalam kota Mekah qoblal wuquf dalam sadurunge wukuf ya Arafah ing dalam tanah Arafah. Tawaf qudum ini dikhususkan bagi orang yang mau haji yang masuk Mekah sebelum wukuf di Arafah. Wal mu'tamiru ta wong kang umroh iku idza tawafa nalikane tawaf sapa mu'tamir wong kang umroh lila umroh karena umroh ajza'ahu mongko nyukupi apa tawaf ing mu'tamir an tawafil qudum sing tawaf qudum. Ketika orang yang umroh ketika dari mikot kemudian langsung tawaf. Tawafnya itu tawaf umroh itu sudah mencukupi dengan tawaf qudum, sudah cukup. Warabi wong kang kaping papat iku al mabitu mabit menginap di Musdalifah dalam Musdalifah. Menginap di Musdalifah. Wa'aduhu tawi milang-milang mabit minas sunani saing pira-pira sunnah huwa ma yaiku barang yaqtadihi kang natrapi ing ma apa kalamu rafi'i kalami rafi'i. Mabit di Musdalifah dihitung sebagai sunnah itu mengikuti pendapatnya Imam Rafi'i, mengikuti pendapat dari apa yang disampaikan oleh Imam Rafi'i. Lakinillah ditapatnya qaul fi ziyadati rawdatin dalam tambahan kitab Rawdah wa syarhil muhadzab lan syarah muhadzab. Iku annal mabita saat tanah mabit di Musdalifah ing dalam tanah Musdalifah iku wajibun wajib. Adapun apa yang disampaikan dalam kitab Raudhah dan Syarah Muhadzab bahwa mabit di Musdalifah itu hukumnya adalah bagian daripada wajib haji sama dengan mabit di Mina nanti. Tapi kalamnya Imam Rafi'i menyampaikan bahwa ini adalah bagian daripada sunnah. Wal khamisu ta kami 5 rakaat tawafi rong rakaat tawaf. Jadi 2 rakaat setelah tawaf. Ba'dal faraghi lan sawise rampung minhu saking tawaf. Wa yusallihi malan nyolati sapa wong ing rakaat tawaf khalfa maqami Ibrahim ing dalam burin makam Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jadi salat 2 rakaat di belakang makam Ibrahim setelah selesai tawaf. Wa yusirru lan nglirihake sapa wong wil qiraati kelan wacan fi main dalam rakaat tawaf naharan dalam waktu laino. Wa yujhiru lan bantarake sapa sakas pihak kelawan qiraah lailan dalam waktu wengi. Kalau malam agak keras. Wa idza lam yusalli halalikane lam idza lam yusalli halalikane ora nyolati sapa sakas ing rakaat tawaf khalfal maqami dalam burine makam Ibrahim afil hijri mangko ing dalam
Hijr Ismail. Kalau tidak di belakang makam Ibrahim, maka sholatlah di dalam Hijr Ismail. Wa illa lam tarafa fil hijri fa fil masjid, mungkin dalam masjid. Ya, kalau enggak ya di Masjidil Haram. Wa illa lam tarafa fil masjid fa fi ayyi mawdi'in, mongko ing dalam di bangunan sa'akarep sapa sakes minal haram saking tanah haram wa ghairihi lan liyane tanah haram. Maka dimanapun tanah haram, di hotel terserah. Tapi masuk sholat 2 rakaat aja di belakang makam Ibrahim umum itu. Kalau enggak ya di masjid. Kalau penuh sekali ya di masjid selesai. Wasadi sudah kang kaping 6 iku almabitu menginap di Mina dalam Mina. Yang keenam itu menginap di Mina. Hadza utawi asadis iku ma barang sahahu atau qol sahahu kang nyohehake ing mak sapa Rafi Imam Rafi'i. Nah ini, menginap di Mina ini sesuai dengan apa yang disahihkan oleh Imam Rafi'i, bagian daripada sunnah. Lakin sahahat tapi nyohehaken sapa Nawawi Imam Nawawi fi ziyadatir raudhati ing dalam tambahan kitab Raudhah al wujub ing wajib mabit. Kalau yang Nawawi mengatakan mabit di Mina itu bagian daripada wajib haji. Ya, tinggal mau pendapat yang mana. Kalau banyak yang pakai ya pendapatnya Imam Rafi'i itu sunnah, selesai. Karena sekarang juga banyak orang yang kalau tanah Mina yang kodim, Mina yang asli kan sempit. Sementara sekarang banyak Mina Jadid itu sebenarnya bukan Mina, disebut Mina Jadid karena tempat menginap. Mengikuti pendapat Imam Rafi'i, kita tidak terkena dam. Wasabi yang utai kang kaping 7 iku tawaful wada'i tawaf wada'. Ada ke-7 tawaf wada'. Inda iradatil khuruj dalam nalikane ngarepake metu mimma kata saking Makkah li safarin krana lungan. Hajan kana iku wong kang haji anane wong au la atau dudu orang haji. Ya baik yang mau keluar itu orang yang memang haji atau bukan, atau orang situ aja. Tawilan kana iku dawa adoh anane apa safaru pelungan au qasin atau tendek. Baik bepergiannya ketika mau bepergian jauh ataupun bepergian yang sebenarnya dekat-dekat saja. Itu ada tawaf wada. Itu selesai untuk haji. Wa mau dari barang dakaruh kang nutur ing masapol musannif uki musannif min suniyatihi saking kesunahane tawaf wada iku qaulun qaul marjuhun kang den kalahake onjone. Lakinil adharu tapi utawi kaul kang azhar iku wujubuhu wajib tawaf wada. Kalau tawaf wada ini masuk dalam kategori sunnah, ini adalah sebenarnya kaul yang tidak rojih, kaul yang tidak diunggulkan. Adapun yang azhar, kaul yang lebih lahir, yang lebih terkenal, yang lebih bisa dijadikan pegangan bahwa tawaf wada ini adalah bagian daripada wajib haji. Wa yatajarradu lan nyepeake sapa ar-rajulu wong lanang hatman lan wajib kama kaya keterangan fi syarhil muhadzabi dalam syarah muhadzab indal ikhram dalam nalikane ikhram anil mukhiti saking penganggo kang den jahit. Jadi seorang laki-laki wajib hukumnya ketika ikhram itu nyepeake, maksudnya di sini menghindar dari pakaian-pakaian yang berjahit. Minathiya bisa biro-biro penganggo kelambi. Pan mansujiha lan saking barang kang den waan mansujiha lan saking biro-biro barang kang den sulame siap. Pama putih halan barang kang den bundeline siap. Pan khairi siapi lan saking liyane penganggo liyane pakaian min khufin bayane saking khuf kaos kaki wanaklin lan sandal. Ini nggak boleh juga, pokoknya dari sesuatu yang dijahit, yang disulam maupun yang diikat, yang dibundili nggak boleh. Jadi benar-benar lepas. Wa yal basulan nganggo sapa rajul izaran ing izar. Ya, tapi wayal basulan nganggo isaran warida lan ing tidak selendang abiyadhaini kang putih karone jadi daini kang anyar karone wa ilalan marjadid fanadhifaini mongko kang bersih karone.
Jadi hanya menggunakan 2 kain yang biasa itu kain ihram. Yang putih baru bersih. Faslun fi akami muharramatil ihram wallahu a'lam bishawab. Menjadi keterangan yang barokah dan mudah-mudahan kita semua bisa diberi rezeki untuk bisa melaksanakan ibadah haji. Amin Allahumma amin. Kita tutup bersama bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri adim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi